kebetulan saya sebelumnya paling gak suka namanya obat-obat yang multi level ini sebelumnya. Tapi dari dengar cerita teman juga, temannya Yudi juga waktu SMA, dia bilang, kamu ini banyak keluhan, bilang penyakit ini, penyakit itu, coba deh obat ini. Akhirnya saya menolak dulu, pertama menolak. Tiba-tiba, coba aja dah, gimana sih obat ini. Pertama saya minum, hari pertama saya minum nggak ada rasa. Awalnya keluhan saya batuknya nggak hilang-hilang, hampir 6 bulanan batuk itu. Kalau malam jam 2 itu pasti kumat, berdahak banyak sekali. Itu keluhan yang paling menjengkelkan karena nggak bisa tidur. Terus hari pertama saya minum, nggak ada perubahan, nggak ada rasa, biasa saja. Hari kedua juga tidak. Nah, setelah hari ketiga, saya nggak bangun lagi malam itu. Nggak bangun lagi. Terus hari-hari berikutnya, saya sudah minum hampir mau 2 bulan. Udah nggak pernah batuk lagi. Itu pertama, bulan pertama. Terus yang kedua, jantung saya sering berdebar kalau dia salah makan atau bagaimana, sering berdebar. Kalau tidur miring ke kiri, terasa debarannya lebih. Sekarang udah nggak ada debarannya. Biar tidur kiri nggak terasa debarannya. Itu. Yang ketiga, apa namanya? Sering sakit di persendian. Sudah juga hilang sejak minum ini. Itu kira-kira. Dan yang terakhir, saya hampir kalau salah makan pasti diare. Sering sekali diare. Nah, sejak minum ini tidak pernah. Biar makan pantas, makan kecut, sudah tidak pernah diare lagi. Dan bagus, diarenya sudah bagus sekali. Oke, kira-kira.